Z księgi proroka Izajasza. Oto pan pustoszy ziemię, niszczy ją i burzy jej powierzchnię, a mieszkańców jej rozprasza. I będzie dotknięty jak lud, tak kapłan jak sługa, tak jego pan jak służąca, tak jej pani jak nabywca, tak sprzedawca jak pożyczkę dający, tak biorący ją, jak wierzyciel tak jego dłużnik okropnie spustoszona będzie ziemia i doszczętnie rozgrabiona bo pan wydał taki wyrok żałośnie wygląda ziemia zmarniała świat opadł z sił niszczeje niebo wraz z ziemią się wyczerpały ziemia została splugawiona przez swoich mieszkańców bo pogwałcili prawa Przestąpili przykazania, złamali wieczyste przymierze. Dlatego ziemię zżera przekleństwo, a jej mieszkańcy pokutują. Dlatego się przerzedzają mieszkańcy ziemi, i mało ludzi zostało. Młode wino w smutku, winnica podupadła. Wzdychają wszyscy ludzie wesołego serca. Ustała wesołość bębenków, ucichła wrzawa hulających. Umilkł wesoły dźwięk cytr. Nie piją wina wśród pieśni, sycera gorzknieje pijakom. Zburzone jest miasto chaosu. Każdy dom, zamknięty od wejścia. Na ulicach narzekanie na brak wina. Znikła wszelka radość. Wesele uszło z ziemi. Tylko pustka została w mieście, i brama rozbita w kawałki. Tak bowiem będzie pośrodku ziemi pomiędzy narodami, jak przy otrząsaniu oliwek, jak z ostatkami winogron po winobraniu. Ci to podniosą głos, sławić będą majestat Pana, wzniosą okrzyki od strony morza. Dlatego na wschodzie czcić będą Pana, na Wyspach Morskich imię Pana, Boga Izraela. Od krańca ziemi słyszeliśmy pienia, Chwała Sprawiedliwemu. Lecz ja rzekłem, mam tajemnicę, groźną mam tajemnicę, biada mi. Wiarołomni działają zdradliwie, wiarołomni dopuścili się zdrady. Groza i dół, i sidło na ciebie, mieszkańcu ziemi. Kto umknie przed krzykiem zgrozy, wpadnie w dół, a kto się wydostanie z dołu, Wsidła się zamota. Tak, upusty otworzą się w górze, i podwaliny ziemi się zatrzęsą.